A croeso cynnes chi i'r Oedfa'r heno. Croeso arbennig os chi'n ymweld i ni. Mae'n braf iawn cael eich cwmni chi fan ar nos Sul. Fe chi'n gweld Emyr sy'n arwen ni yn yr Oedfa heno. Mae'n dymuno y bendydd Duw ar Emyr. Ac yn o'n ni hefyd wrth i ni addoli heno gyda'n gilydd. O'n i'n prygethu'n Aberystwyth bore yma. A felly dod eich chyfarchion yr eglwys yn Aberystwyth i chi. Yw'r rhain nabod Aberystwyth, lot gwell na fi yma, ond ddim braf iawn cael gweld o'n cofio ato chi yn gynnes iawn. Cofiwch fod cwrdd gweddi nos Fawrth am 7:45 ar Zoom. Ddim braf iawn i cael eich cwmni chi fyna. A hefyd wedyn mae'r clybiau, fel chi'n gwybod, yn rhedeg nôl yn yr adeilad yn Harriet Street yn ddiweddar. A mae hynny cynnwys y clwb beth oedd yn clwb Mameth Plentyn Sbon. Yna yn cael ei alw'n rybyd i res, a mae'n ambell i boster fan hyn, os byddech chi'n hoffi defnyddio yna er mwyn ysbysebu y clwb na Prand y Gwener Yd yn Hardy 2. Felly cofiwch am hynny os chi eisiau poster hefyd. Mae yna boster a gwahoddiad yna ar gyfer gwyl y goleuni, sef digwyddiad, ni'n gobeithio cynnal yn lawr yn yr adeilad yn Harriet Street. Ni'n gwybod, fel ni'n sôn wrth diwetha, bod noson Calan Gaea, brysur agosau, a felly rhywbeth gwahanol i ni i feddwl am y goleuni yn ytrach na Llywyllwch. Mae ddigwyddiadau rhwng 6 a 7 yn y capel wythnos i Disadwn sy'n dod. Felly, bythefnos i ddod, y 10 o Hydref, felly cadwch y dyddiad. A os fodd eich rhoi poster lan rhywle, wedyn mae rai fan yn y blaen, a hefyd fan y wahoddiad eich i roi mewn Gymraeg un ochr ac yn y Saesneg ochr arall. Felly cyfle i chi pasio'r ymlaen o'r gwahoddiad i rywun os ych chi'n dymuno wneud. Felly gwyl y goleuni. Dyna'r coeddiadau, nyn ni droed fyw mewn gweddi. O arglwydd Dduw, ni'n diolch bod ni'n dod heno at yr un sydd yn oleuni'r byd. Ni'n diolch i ti bod ni'n dod at un sydd yn llawn daioni. Yn un, does dim tywyllwch yn agos iddo fe. Ac arglwydd ni'n gweddio heno a bydde ti trwy yr oedfa hon, trwy'r gair sy'n cael ei agor ni, trwy'r emynau a'r darlleniad, a'r weddi, a'r bregaeth, bod y cyfan oll bod ti yn goleio'r arglwydd Iesu Grist i ni. Bydde'r ysbryd yn ymyrryd yn ein bywydau ni ac yn dangos i ni yn glir yr arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni'n ymwybodol o hunain, mor angharad i ni ddod at oleuni, bod well gen ni guddio. Ond ni'n diolch ti bod ti'n gwahodd i ddod fel un, bod ti'n un sy'n delio a'n tywyllwch, a'n pechod ni'n hunain. Ni'n diolch ti bod ti wedi gwneud hynny trwy'r arglwydd Iesu Grist. A ni'n gweddio heno wrth i ni addoli. Ni'n cael sicrwydd o'r gwirioneddau hynny, bod ti'n dduw sydd yn dda i ni, yn dad i ni, yn un sydd wedi mabwysiadu ni mewn i dy deulu di. A bod y cyfan yn eiddo i'r arglwydd Iesu Grist. O Dduw, ni di fod gyda Emyr, nertha fe, fe'n ymwybodol y dysbryd i, yn ei ddefnyddio fe, ac arglwydd, nertha ni i wrando ac i weithio mwyn ymateb i'r hyn sydd gyda ti i ddweud. Yna dy dysbryd i'r waith yn gofyn mwyn gogoniant Crist. Amen. Amen, diolch Rodri. Ond ni'n mynd i barhau i foli ein Duw ni trwy ganu rhif 40 yn y llyfr Emynau.
glân, gerubiaid a seraffiaid, byrdd o gylch yr orsedd fri, mewn olynol seiniau dibaid, canant fawl ei harglwydd ci. Llawn yw'r nefoedd o thogoniant, llawn yw'r ddeiar, dir a môr, rhodder i ti, fythol foliant, sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd yw'r. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu, dyn gilydd. Ni am droi nawr i air diw. Ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd o lyfr y Galarnad. Llyfr Galarnad ag pennod 5. Ni'n di cyrraedd diwedd y llyfr arbennig yma. A na i ddarllen y bennod ar ei hyd. Galarnad, pennod 5, yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Dyma air ein diw ni. Cofia, o arglwydd, beth ddigwyddodd i ni? Edrych, a gwyl ein gwarth. Rhoddwyd ein hetifeddiaeth i estroniaid, am tai i ddieithriad. Yr ydym fel rhai am ddifad, heb dadau, ond mamau fel gweddlo. Mae'n rhaid i ni dalu am y dŵr a yfwn, a phrynu'r coed a gawn. Y mae iau ar ein gwarau ac fe'n gwrthrymur. Rydym wedi blino ac ni chawn orffwys. Gwnaethom gytundeb ar Aifft ac yna ag Asyria
i gael digon o fwyd. Pechodd ein tadau. Ond nid ydynt, mwyach, ni sy'n dwyn y baich am ei camweddau. Caeth weision sy'n llywodraethu arno, ac nid oes neb i'n hachub o'i gafael. Rydym yn peryglu'n heinioes wrth gyrchu bwyd oherwydd y cleddyf yn yr anialwch. Mae ein croen wedi dio fel ffwrn oherwydd y dwymyn a achosir gan newid. Treisir gwragedd yn Seion a merched ifanc yn ninasoedd Juda. Crogir llywodraethwyr gerfydd ei dwylo ac ni phercher yr henuriaid. Mae'r dynion ifanc yn llafurio ar maen melyn a'r llanciau'n baglu dan bwysau'r coed. Gadawodd yr henuriaid y porth a'r gwir ifanc ei cerddoriaeth. Diflannodd llawenydd o'n calonau, a throdd ein dawnsio yn alar. Syrthiodd y goron oddi ar ein pen. Gwai ni, oherwydd pechaso. Dyma pam y mae ein calon yn gystuddio, ac oherwydd hyn y pylodd ein llygaid am fod mynydd Seion wedi mynd yn ddiffeithwch. A'r siacalied yn prowlo yno am ysglofaeth. Rwy ti, o arglwydd, wedi dy orseddu am byth. Ac y mae dy orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Pam yr wyt yn ein anghofio o hyd, ac wedi'n gwrthod am amser mor faith. Arglwydd, tyn ni nôl atat, ac fe ddychwelwn. Adnewydda ein dyddiau, fel yn yr amser a fi, os nad oes wedi'n gwrthod yn llwyr, ac yn ddig iawn wrthyn. Dyma'r ein Duw ni. Diolch iddo. Ni'n mynd i ganu efo'n gilydd o'r atodiad nesaf. Lig 7 yn yr atodiad. Dyma gariad pwy a'i treitha. Anchwiliadwy ydyw e. Dyma gariad yw ddymderoedd beth ni threiddia nef yn nef. Dyma gariad gwyd fy enaid uwch, holl bethau gwael y llaw. Dyma gariad na i'n ganu yn y bythol wynfyd mawr. Nawn ni sefyll i ganu.
Grech ni weddio efo'n gilydd. O arglwydd hyn yw, rydyn ni'n diolch i ti yn awr am dy gariad di. Dy gariad anfeidrol, thragwyddol di. O arglwydd. Ie, mae'n dipyn o'r ryfeddod i feddwl. Ni wedi canu am yr cerubiaid a'r seraffiaid o amgylch yr orsedd. Ac ni wedi canu am y saint, dy bobl di, yn canu mawr. Ac arglwydd i ni wedi bod yn canu. Ac yn barod yn meddwl am dy gariad di, ac arglwydd am dragwyddoldeb. Beth bythoedd byddwn ni yn meddwl am y cariad yma, ac yn dathlu'r cariad yma, ac yn canu ac yn gorfoleddu yn y cariad yma, a fe bydd na wastad mwy i'w ddweud. Dyma gariad pwy a'i treitha, a'r llwyth i ni beth yn mynd i allu mynegu'n llawn ac yn llwyr. Maent y gariad i ni. Ac arglwydd yma, hynny, wedi dod drosodd mor amlwg unwaith eto yn ein darlleniad ni. Wrth i'r awdur yma fynegu i brofiad a phrofiad Jerusalem, yr Iddewon. Ac sôn am i pechod nhw a chanlyniadau i pechod nhw a yr holl bethau ofnadwy a ddigwyddodd. Ac eto yn cyrraedd diwedd y bennod yma, ac yn wir diwedd y llyfr yma, ac yn dal i allu tystio. Dy bod ti yn teyrnasu, a dy bod ti, o ddim, yn gallu ein hadfer ni yn dy gariad di, bod ni wedi pechu yn derbyn, i gwrthryfel yn y ffyrdd mwyaf ofnadwy. Rwy ti o arglwydd. A fel glon ni bore yma, rwy ti yn amyneddgar. Dwi ti ddim yn ein dinistrio ni, yn syth, fel rydyn ni'n heiddi. O arglwydd, rwy ti yn amyneddgar. Rwy ti yn defnyddio yr pethau ni'n mynd trwyddyn nhw mwyn gweithio yno ni, ac mwyn ein tynnu ni nôl at y ti dy hun. Am dy fod ti yn dy ras yn ein caru ni, o arglwydd i ni, i gweld y cariad hwnnw. Mwyaf amlwg i gyd ym mherson, bywyd a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. O, ni'n diolch bod di dod, mwyn ceisio a chadw'r colledig. A ni'n diolch bod di dod i ganol y byd gwrthryfelgar, syrthiedig, pechadurus, brwnt a thywyll yma. A ni'n diolch bod di dod gan lawn gwybod beth oedd yn ei wynebiau. Gwybod bod yn mynd i orfod diodde. Gwybod bod yn mynd i gael ei wrthod ac yn mynd i farw. Yn mynd i gael ei groeshoelio. Yn mynd i gael ei gosbi a'i farnu. A hynny, nid am ei bechodau hun, ond am ein pechodau ni. Arglwydd ni, diolch bod wedi dewis hynny. O'i wirfodd fod wedi dod at i roi fywyd i lawr. A roi fywyd i lawr mwyn ei gymryd yn ôl eilwaith. Ni'n diolch nawr fod ar ei orsedd. Fod y coron ar ei ben ef. A ni'n diolch
Ein bod ni nawr, heno, yn gallu adnabod brenin y bydysawd. Arglwydd. Mae'r fath ffraint gennym ni. Ni'n gallu dod at orsedd gras. Ni'n gallu nesau at y tŷ. Dad, diolch i ti. Diolch i ti. Arglwydd, falle bod y rai yma heno ac maen nhw wedi dioddau, neu maen nhw yn dioddau. Ac maen nhw bob math o gwestiynau a phryderon ac amheuon ac arglwydd ni'n gofyn yn neud i ddangos i ni. Mae ti sy'n teyrnasu. Dangos i ni'r arglwydd Iesu, yr un sydd wedi marw, a yr un sydd wedi atgyfodi, yr un sydd yn awr yn fuddigol ac yn teyrnasu byth bythoedd. Yr un y gallwn ni ymddiried ynddo fe, yn llwyr, yr unig un sydd yn gallu achub. Arglwydd, coda'n llygyd ni, oddi ar ein sefyllfa ni, oddi ar ein poen ni, oddi ar ein dioddefaint ni, oddi ar pethau hynny sydd yn ein poeni ni. Arglwydd, coda'n llygyd ni i weld yr un fydd yn rheoli am byth. Ac arglwydd, coda'n llygyd ni, atgoffa ni nawr o'r cariad yna rwy ti wedi ddangos i ni yn yr arglwydd Iesu. Dad, helpa ni nawr. Unwaith eto, wrth i ni droi at air di a troi at llyfr yma sydd gallu bod mor derdynol, mor anodd, mor boenus i'w darllen hyd yn oed ar y degau. Ni'n gofyn neud i yn dy drygaredd a wneud i weithio yno ni, wneud i'n helpu ni, ein arfogi ni. Sgweli ti fod yn dda. Dad, derbyn ein mawn ni a diolch ni nawr. Yn enw'r arglwydd Iesu, ni'n gofyn y pethau hyn i gyd. Amen. Amen. Wel, ganon ni unwaith eto yn gilydd, rhif 57 yn yr atodiad. 57. Mae gorseddfaint fri. Uwch ffronau disglair dyn, y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir. O flaen yr oen cawn fyw, hon yw addewid Duw. Caloneth i dderbyniad tras cawn weld ei wyrdd. Ac ymlaen, nawr ni sefyll i ganid yn gilydd. Sorry.
Felly ni wedi cyrraedd Galarnad, hyd yn oed, pennod 5. A diwedd ein cyfres ddigon byr ni yn y llyfr yma. Nawr, jyst gair o esboniad os ych chi'n ymweld â ni, neu os ych chi ddim wedi bod yma am bob un o'r pregethau yma. Ond beth sydd dyn ni yn llyfr y Galarnad yw cyfres o gerddi. Mae yna 5 pennod yn y llyfr, ac ym mhob pennod mae yna gerdd, mae yna ddarn o farddoniaeth. A yr un testun sydd yn clymu'r holl cerddi yma at ei gilydd, sef galaru dros ddinistr Jerusalem. Ar ôl blynyddoedd o'r tryfelan erbyn yr arglwydd, ar ôl blynyddoedd o'r arglwydd yn anfon proffwydi mwyn rhybuddio ac annog ei bobl i ddwyn ffrwyth edifeirwch, ar ôl blynyddoedd o'i galw nhw i ddychwelyd ato fe, dyma'r arglwydd yn gwneud yr hyn roedd e wedi addo a rhybuddio byddai yn gwneud, sef anfon dinistr. Mae'r byddin yma'n dod, y Babiloniaid, ac yn dinistrio Jerusalem, ac hynny mewn ffordd hynod o ofnadwy. A ni wedi gweld ychydig o hynny wrth fynd trwy'r llyfr yma, disgrifiadau brawychus yma o'r dinistr. Ac be ni wedi bod yn gwneud yw cymryd un o'r cerddi yma, un pennod bob wythnos, a jyst tynnu allan rhyw syniad, rhyw wirionedd i ni'n dysgu am ddioddefaint, am profiadau anodd, am trychinebau a tragedies a trauma, a shwd i ni fod i feddwl ag ymateb i'r pethau hyn. Ac i fi di trial gosod rhyw fath o ddilyniad. Dyw'r dilyniad yma ddim yn glir iawn yn y llyfr, ond fi di trial adeiladu'r pwynt yma ar ei gilydd. Felly, jyst rhyw fath o recap atgoffa ni. Yr wythnos gyntaf, y tro cyntaf, welwn ni fod pob dioddefaint yn y pen draw yn ganlyniad i bechod. Dyma'r wers fawr cyntaf allwn ni gymryd o llyfr Galarnad. Mae pob dioddefaint yn ganlyniad i bechod. Dro ar ôl tro, mae'r awdur yn cydnabod pechod y bobl a'i bechod yn unigol. Dyna pam bod y bethau gwael yn digwydd yn y byd, am ein bod ni'n byw mewn byd syrthiedig. Weithiau, mae'n dioddefaint ni yn ganlyniad uniongyrchol i bechod, hynny mae Duw yn cosbi mewn ffordd penodol. Gan amla, i ni'n dioddau jyst o ganlyniad i'r ffaith bod ni mewn byd syrthiedig. Yna, os ymwydyn ni'n mlaen a gweld fod Duw bob amser yn gweithredu yn gyfiawn. Bod ni'n dioddau, bod yna bethau ofnadwy'n digwydd yn y byd, i ni methu cwestiynu'r arglwydd. Ni methu pwyntio bys a dweud bod Duw yn trin ni mewn ffordd anheg neu anghyfiawn. Na, mae'r arglwydd yn gyfiawn. Mae'n byr, mae'n sanctaidd, mae'n berffaith, mae'n sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Os i ni'n dioddau, dyw ddim yn fwy nag i ni yn ei heiddi am ein pechod ni. Mae'r arglwydd wastad yn gyfiawn, ac eto, mae yn ei ras di trefnu ffordd mwyn ein hachub ni. Ein cyfiawnhau ni a dod ni nôl i berthynas gyda fe. Yna, y trydydd peth ni wedi gweld yw bod trychinebau yn un o'r ffyrdd mae'r arglwydd yn defnyddio mwyn denu ni nôl ato fe. Ein gorfodi ni, ein achosi ni yw geisio fe. Wrth i ni ddioddau, i ni fod i ymateb i'r dioddefaint hynny gan edifarhau a chredu. Edifarhau a chredu. Ac yna'r pedwerydd peth welon ni,
oedd fod ein profiadau ni yn paratoi ni i helpu pobl eraill. Weithiau mewn ffordd uniongyrchol, hynny yw, fi wedi bod trwy hwn nawr fi'n gallu dy helpu di. Neu weithiau, i ni'n mynd trwy pethau anodd ac jyst y ffordd i ni'n delio gyda hynny ac yn gwynebu hynny yn nerth yr arglwydd, mae hynny yn dystiolaeth i'r bobl o'n cwmpas ni sydd yn pwyntio nhw at yr arglwydd fel ffynhonnell eu gobaith nhw. Nawr, fel fi'n gweud, mae'n fwy i ddweud na'r pethau yma, ond dyma rai o'r pethau sydd wedi sefyll allan yn y llyfr yma. A nawr ni dod at y peth ola, y bumed pennill. Nawr, mae'r benod ola yma bach yn wahanol i'r gweddill. Mor belled, mae'r cerddi i gyd i dilyn trefn arbennig, dilyn patrwm acrostig. Hynny yw, maen nhw'n dilyn patrwm trefn llythrenau'r wyddor. Dyw hynny ddim yn wir efo penod 5. Dyw ddim yn amlwg pam. Am ryw reswm mae wedi dewis wneud y pennill yma, neu'r gerdd yma, chydig bach yn wahanol. Nawr, falle, yr unig awgrym sydd gen i yw hyn. Falle wnaethoch chi sylwi wrth i fi ddarllen, mae'r pennill yma yn fwy hyd yn oed na'r gweddill, mae'n teimlo fel gweddi yn dod yw. Mae'n elfennau o weddi yn yr pennillion eraill, yn y cerddi eraill. Hynny yw, mae'r awdur yn siarad efo ti. Ac eto fan hyn, falle'n fwy na'r gweddill, a mae'n cael ei adlewyrchu yn yr is-deitl sydd wedi cael ei roi yn y Beibl, y fersiwn yma o'r Beibl, gweddio am drigaredd. Hynny yw, yn y pennillion blaenorol, mae wedi bod yn gosod y peth mewn rhyw ffordd trefnus tu hwnt. Mae wedi trefnu i feddwl ac i ymateb mewn ffordd cynhwysfawr, A to Z i ddioddefaint, ond nawr yn y gerdd olaf yma, mae'n gweddio. Mae'n tywallt allan yr hyn sydd yn ei galon. A falle am y reswm yna, fe ddim yn teimlo bod eisiau roi rhyw strwythyr caeth, trefn y wyddor. Na, mae just eisiau tywallt allan yr hyn sydd yn ei galon. Felly beth yw'r weddi yma? Beth yw'r peth ola, y wers ola, i ni'n gallu tynnu o lyfr y Galarnad? Wel, fi wedi cymryd fel adnod, prif adnod ffocws, adnod 19. Rwy ti, o arglwydd, wedi dy orseddu am byth. Ac y mae dy orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Na'r wers, yr gwirionedd, mae dioddefaint fod i ddysgu i ni. Rwy ti, o arglwydd, wedi dy orseddu am byth. Mae dy orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Mae trychinebau yn dangos i ni. Mae Duw yn unig sydd yn teyrnasu am byth. Wel, pa wahaniaeth mae hynny'n gwneud? Pa wahaniaeth mae'n ei wneud i ddweud fod Duw a Duw yn unig yn teyrnasu, fod Duw a Duw yn unig ar ei orsedd. Mae Duw a Duw yn unig sydd ar ei orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Wel, y peth cyntaf mae'n golygu yw hyn. Mae'n golygu, felly, mae Duw yn rheoli. Yna'r pwynt, ynddo fe? Efo gorsedd, beth yw gorsedd? Wel, gorsedd yw lle mae brenin, neu rhywun mewn awdurdod yn eistedd. Dyna lle maen nhw yn eistedd mwyn dangos maen nhw sydd in charge. Nhw sydd in control. Nhw sydd yn rheoli. A felly mae'r ffaith fan hyn fod yr awdur wrth weddio yn gorfod cydnabod gweitha popeth sydd wedi digwydd, popeth mae wedi mynd trwyddo fe, mae'n gweud rwy ti o arglwydd wedi'n orseddu am byth, mae'n orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Y peth cyntaf mae'n dangos yw mae Duw sydd yn rheoli.
Wel, weithiau, os ni'n onest, mae trychinebau gallu cael yr effaith y gwrthwyneb i hynny, yn dydyn? Peth anodd yn digwydd, a ni'n cwestiynu, oes na unrhyw bwrpas i fywyd? Oes na unrhyw drefn? Oes na unrhyw un sydd yn rheoli dros y cwbl? Ond be mae'r llyfr yma gobeithio wedi dangos i ni yw, a gweud y gwir, pan i ni'n mynd trwy adegau anodd, dylsa hynny fod yn gyrru ni i weld yn gliriach ac yn gliriach, oes, mae yna rhywun yn teyrnasu, mae yna rhywun sydd yn rheoli, ac dim ond un sydd, sef Duw ei hunan. Mae yna gorsedd y bydysawd. Mae yna un sydd yn rheoli ac awdurdod dros y cwbl. Mae yna orsedd a mae yna rhywun sydd yn eistedd arni. A'r un yna yw yr arglwydd. Chi'n gweld, mor aml mewn bywyd ni'n anghofio hynny, ynddi ni? Ni'n gallu anghofio fe mor rwydd. I ni ddim eisiau cydnabod mae Duw sydd yn teyrnasu, mae fe sydd yn rheoli dros y cwbl. Ni eisiau, yn aml iawn, ni eisiau, mae ni sydd yn teyrnasu. Ond mae trychinebau'n atgoffa ni bod hynny ddim yn wir. Ni'n gweld yn adnod 16. Syrthiodd y goron oddi ar ein pen. Gwai ni oherwydd pechasom. Hynny yw, beth yw pechod yn ei hanfod yw ceisio cymryd coron Duw a'i wisgo am ein pen yn ni. Beth yw pechod yn ei hanfod yw ceisio eistedd ar yr orsedd a dweud fi yw brenin y byd. Ond mae'r arglwydd yn darostwm y balch. A pan mae pethau'n dod i'n rhan ni sydd tu hwnt i'n rheolaeth ni, pan mae gelynion yn dod sydd yn rhy gryf i ni ei gwrthwynebu, pan mae problemau'n dod i ni methu ymdopi ac yn methu datrys yn ein erbyn hunan, mae'n coron ni'n syrthio. A ni'n gorfod cydnabod na, ddim fi sy'n rheoli. Na, mae'n pob math o bethau sydd tu hwnt i fy ngallu i i'w newid. Neu, yn aml iawn, os nag i ni yn coroni'n hunan, ni'n gallu coroni pob math o bethau a phobl eraill. Ni'n gallu meddwl mai trefn gwleidyddol y dydd sydd yn rheoli. Mae gyfeiriadau yn y bennod yma, rhai o'r penodau eraill at rhai o'r superpowers y cyfnod. Clywed am yr Aifft, clywed am Assyria, yr teyrnasoedd mawr, cryf, impresif yma. Wrth gwrs, trwy'r llyfr, i ni'n clywed am y Babiloniaid, y superpower o'r cyfnod. Y rai yma na ddod a dinistrio Jerusalem, oedd neb yn gallu i gwrthsefyll nhw ac byddai'n rwydd iawn i feddwl, wel nhw felly, nhw sydd mewn grym, nhw sydd yn rheoli, nhw sydd mewn awdurdod. Na. Lle mae Pharaoh, lle mae brenin Assyria, lle mae Babylon. Wel, mae'r hen deyrnasau hynny, maen nhw yn y llwch, yndyn nhw. Ni'n gwybod hynny. Ac eto ni dal yn cael ein temtio i feddwl, wel, ein gwlad ni, yr diwylliant i ni'n perthyn iddo fe, yr grym yma yn y gorllewin, Prydain, Ewrop, America, China, rein yw'r pwerau mawr, rein sydd yn reoli, maen nhw mor fawr, mor gryf, mor ofnadwy. Na Duw sydd yn reoli. Rwy ti o arglwydd wedi dorseddu am beth. Mae dorsedd o genhedlaeth i genhedlaeth, pan mae pob un teyrnas arall wedi crymlo i'r llwch. Bydd ei orsedd yn sefyll. Nawr mae hynny yn newyddion mor dda, yn dydi?
Mae'n newyddion mor da. Dychmygwch am funud, ni ddim di arfer mynd ar wyliau cymaint erbyn hyn. Dychmygwch bod chi'n mynd ar eich gwyliau, chi wedi bwco ffleit i rhywle, chi wedi cael y profion i gyd a ffwrdd â chi. Ac yn yr awyr, yng nghanol yr ffleit, chi dros y môr a mae'n y broblem yn codi. Sa'n gwybod be, mae rhywbeth yn bod efo'r injan, neu mae'r peilot yn mynd yn sâl ac yn methu hedfan ar awyren wir, a mae yna rhyw gyhoeddiad yn dod dros y tannoedd. Os unrhyw un yma yn gallu helpu, os unrhyw un yma yn gallu hedfan ar awyren yma a helpu ni gyrraedd a glanio'n saff. Nawr dychmygwch bod chi wedi dod ar wyliau gyda fi, am ryw reswm, a bod fi yn codi llawr, ie, na i gymryd control, na i hedfan ar awyren yma. A ni'n siŵr byddwch chi'n teimlo. Ni'n siŵr, os oes unrhyw sens da chi, byddwch chi'n dweud wrtho fi rod y lawr, paid y bod mor wirion. Na, yn y sefyllfa yna, beth ych chi eisiau yw bod rhywun yn codi i llaw nhw sydd yn gallu hedfan ar awyren. Rhywun sydd yn gallu ymgymryd ar ôl yna. Cymryd rheolaeth o'r sefyllfa. Bydde fe'n rhoi gymaint o gysur i chi pe bai na rhywun yn dweud, fi'n beilot profiadol, gadewch i fi helpu. Ein Duw ni sydd yn rheoli. Mae'r Duw yma sydd ac awdurdod dros y cwbl. Mae ar ei orsedd ac yn wir. I ni'n cael adnabod yr un yma sydd ar ei orsedd. Mae Duw ei hun di dod i'n plith ni. Mae di dod ac ymherson yr arglwydd Iesu, mae di dod yn ddyn. Ac ni di canu am hynny, yn dyn ni ar ryfeddod yma fod yr arglwydd Iesu, yr oen, yr un a laddwyd ac atgyfodwyd fod nawr ar ei orsedd. I ni'n nabod e. I ni'n adnabod yr un sydd yn rheoli dros y cwbl. Dim angen i ni ymddiried mewn neb na dim byd arall. Mae yn rheoli. Ond yna, mae hyn yn arwain at rhywbeth arall yn dydy. Y ffaith fod Duw yn teyrnasu yn golygu nid yn unig bod e'n rheoli, ond fod ganddo fe gynllun. A'i gynllun yw hyn. Gogoniant ei hunan a daioni ei bobl. Gogoniant ei hunan, daioni ei bobl. Mae'r Duw yma sydd yn rheoli. Yr un yma sydd â phob awdurdod, arglwydd ar glwyddi, brenin brenhinoedd, dyw ddim yn dduw creulon. Dyw ddim yn dduw chwit-chwat. Dyw ddim yn tyrant. Na, mae ganddo fe gynllun. Mae ganddo fe bwrpas. A mae ei gynllun yn un da. Mae gynllun yr pwrpas yma mae e'n gweithio allan yn ôl i ddoethineb a'i allu ei hun. Mae'n un gwych. Yr cynllun gorau gallwn ni i ddychmygu. Mae e'n bwriadu ei ogoniant ei hun a daioni i bobl Rai blynyddoedd yn ôl, yn y cwrdd gweddi ar nos Fawrth. Wnaethon ni weithio'n ffordd trwy cyffes fer San Steffan, Westminster Shorter Catechism. Ac rai o'noch chi oedd yno, sa'n gwybod faint i chi'n cofio. Fi'n siŵr, os chi'n cofio unrhyw beth, be fyddwch chi'n cofio yw'r ateb i'r cwestiwn cyntaf? Dyna mae pawb yn cofio, ynddo fe? Beth yw pwrpas pennaf bywyd dyn? What is the chief end of man? Pwrpas pennaf bywyd dyn yw i ogoneddu Duw a'i fwynhau ef am byth. A be mae'r cwestiwn o'r ateb yna'n dangos i ni yw, yn ôl gair Duw, pwrpas ein bywyd ni, y reswm i ni yma, y reswm i ni'n bodoli, y reswm y Duw wedi creu ni, wedi rhoi bywyd i ni o gwbl, yw mwyn ei ogoneddu
a'i fwynhau. Bod Duw yn cael y gogoniant, a bod ni yn profi'r daioni yna, y llawenydd yna, o'i fwynhau Nawr, os yw hynny'n wir, a fi'n awgrymu bod wel, mae e'n dilyn felly fod pob peth sydd yn digwydd, pob peth sydd yn dod i'n rhan ni, yn gweithio tuag at y nod yma. Hynny yw, beth bynnag i ni'n ei dderbyn, beth bynnag sy'n cael ei gymryd i ffwrdd oddi wrtho ni, pa bynnag pethau braf, a pa bynnag pethau anodd sy'n dod i'n rhan ni, y pwrpas yw bod Duw yn cael ei ogoneddu a bod ni yn profi daioni. Nawr, sa'n mynd i awgrymu bod ni wastad yn gallu gweld hynny'n glir. Na deall sut mae hynny'n gweithio. Mae yna bethau mynd i dod i'n rhan ni, a maen nhw'n mynd i fod mor boenus, a chi'n meddwl, sut yn y byd gall hyn gydweithio daioni? Sut yn y byd gall hyn ddod ag ogoniant i Dduw? Wel, i ni ddim yn gweld hynny, ni ddim yn gallu deall hynny'n glir. Pam? Wel, achos nid Duw ydyn ni. Fe sydd Dduw, fe yn unig sydd Dduw, fe yn unig sydd yn rheoli, fe yn unig sydd yn gweithredu allan ei gynllun ef. Mae e'n deall. Mae e'n gweld y cwbl o'r dechrau i'r diwedd. Mae'n gweld y cwbl mewn ffordd sydd tu hwnt i'n gallu ni. Mae'r Beibl yn dweud yn dydy fod ffwlineb Duw, pe bai'r fath beth yn bosib, yn uwch na'n doethineb ni. Ni ddim yn hoffi credu hynny, ydyn ni? Ni'n hoffi ymddiried yn ein doethineb ni. Bod ni'n gallu gwneud rhyw sens o bethau. Dyma sydd i fi'n meddwl dylse pethau bod. Dyma sydd byddwn ni'n gwneud pethau os mae fi oedd ar yr orsedd. Wel, i chi ddim ar yr orsedd. A chi ddim yn gweld y cwbl. A newch chi beth ddeall y cwbl, ond i ni yn gallu ymddiried yn y cynllun yma. Y cynllun yma sydd gan yr arglwydd. O'n i'n darllen wythnos yma yr hanes yna am bywyd Samuel. Chi'n cofio pan mae Samuel yn blentyn a mae'r arglwydd yn rhoi neges iddo fe i roi i Eli, yr hun offeiriad. A mae'r neges i gan Samuel i Eli yn un hynod o galed. Yn neges o farn oherwydd hyn oedd meibion Eli wedi bod yn wneud a'r ffaith bod Eli ddim wedi delio gyda'r sefyllfa fel y dylse fe. Ac chi'n gofio beth yw ymateb Eli? A mae'n dweud yn dydy, hynny yw, yr arglwydd yw. Geith e'n wneud fel mae e'n gweld yn dda. Yr arglwydd yw, mae'n cydnabod, hynny yw, mae Duw ar waith fan hyn. A fi'n mynd i ymddiried yn beth bynnag mae e'n gweld sydd yn dda. Ac i ni yn gallu ymddiried yn hynny. Mae'r arglwydd wedi profi, wedi dangos, nid yn unig fod e'n rheoli, trwy'r arglwydd Iesu Grist, ond mae wedi profi fod e'n rheoli ei ogoniant ei hun ac daioni ei bobl. Mae'r ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi dod a wedi rhoi ei fywyd a di dioddau ein mwyn ni. A'r ffaith i fod e nawr yn fyw ac yn eiriol ar ein rhan ni a di mynd ymlaen i baratoi lle ar ein cyfer ni. Mae hynny gyd yn dangos i ni, yn cadarnhau i ni fod ganddo fe gynllun. Mae ganddo fe gynllun. Rwy ti o arglwydd wedi dorseddu am byth, mae dy orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Ond yna mae'n ein peth ola. Llymu'r pethau yma i gyd at ei gilydd mewn gwirionedd. Gan mae'r arglwydd sydd yn teyrnasu, gan mae'r arglwydd yn unig sydd yn teyrnasu am byth, dim ond ynddo fe gallwn ni ymddiried. Dim ond ynddo fe gallwn ni ymddiried.
A dyna mae'r awdur di gweld, ydy fe? Mae'r diweddglo'r llyfr yn drawiadol yn dydy. Roedd tŷ o arglwydd wedi dorseddu am byth. Mae dorsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Pam yr wyt yn ein anghofio o hyd, ac wedi'n gwrthod am amser mor faith. Arglwydd tyn ni nôl atat, ac fe ddychwelwn. Adnewydda ein dyddiau, fel yn yr amser a fi. Os nad wyt wedi'n gwrthod yn llwyr, ac yn ddig iawn wrthym. Yr awdur yma yn dweud rhywbeth trawiadol yn dydy. Pan chi'n meddwl am beth oedd popeth oedd wedi digwydd, popeth ni wedi gweld yn barod, wrth ystyried bod e'n ysgrifennu'r geiriau yma a Jerusalem yn racs, yn deilchio, yn ruins. Mae e dal yn gobeithio am yr arglwydd. Mae'n gwybod bod yr arglwydd yn gallu adnewyddu ein dyddiau fel yn yr amser a fi. Mae'n gwybod bod yr arglwydd, yr un yma sydd yn reoli, yr un yma sydd â chynllun, fod yn gallu achub. A ddiwedd y dydd, dim ond un ffynhonnell o achubiaeth sydd. Dim ond un rhan ni'n gallu ymddiried ynddo fe. A'r un hwnnw yw yr arglwydd. Chi'n gweld pan mae trychinebau'n dod, pan mae trychinebau'n naturiol, pan mae salwch, pan mae marwolaeth, pan mae yr economi'n crasio, pan i chi methu gael petrol yn yr orsaf, pan does dim twrcis ar gyfer Nadolig, pan mae yna pandemics. O'r bach i'r mawr, pan mae'r pethau ofnadwy yma yn dod i'n rhannu, maen nhw'n dangos i ni bod ni'n methu dibynnu arno nhw. Ni'n methu dibynnu ar ein iechyd ni. Ni'n methu dibynnu ar ein nerth ni. Ni'n methu dibynnu ar ein cyfrifon banc ni. Ni'n methu dibynnu ar ein cartrefi ni. Ni'n methu dibynnu ar ein teuluoedd ni. Ni'n methu dibynnu ar ein llywodraeth ni. Ni'n methu dibynnu ar dim un o'r pethau yma. Pam? Wel, achos nid nhw sydd ar yr orsedd. Ac falle bod nhw'n trial gwneud cynlluniau, ac i ni gyd yn trial gwneud cynlluniau, mae cynlluniau ni yn mynd ar chwal. Dim ond yr arglwydd i ni'n gallu ymddiried ynddo fe. A chi'n gweld y newyddion da sydd gen i fan hyn, yw fod hyd yn oed y galarni yn ei brofi yn y byd yma. Mae e dros dro. Mae dros dro yn unig. Chi'n gweld, os ych chi wedi bod gyda ni, chi methu gwadu bod y llyfr yma'n un trist. Yn nid geiriau gwag i nhw. Os yw'n onest, wedi stryglo i ddarllen nhw, achos sa'n teimlo bod fi'n gwneud cyfiawnder. A beth sy'n cael ei gyfleu? Mae'n y boen yma, mae'n y ddioddefaint. Falle bod y rai ohonoch chi yma sydd yn llawer fwy cyfarwydd gyda hynny. Chi'n gallu cydymdeimlo gyda'r hyn sy'n cael ei ddweud yma. Hynny yw, mae'r Beibl yn onest, mae'r Beibl yn real am y pethau hyn. Dwi ddim yn cymryd y pethau yn ysgafn. Mae galar yn beth ofnadwy. Mae dioddefaint yn erchyll. Mae marwolaeth yn elyn. Ond mae'n elyn sydd wedi goncro. A mae pob dioddefaint, pob siom, pob galar dros dro i'r rhai sydd yn ymddiried yn yr arglwydd. Mae'r addewid hyfryd yn andoes. Bydd ef yn sychu
Pob deicryw. Pob deicryw. A dim ond yr arglwydd all wneud hynny. Chi'n gweld? Pam? Wel, oherwydd mae fe sydd wedi orseddu am beth. Fe sydd â'i orsedd o genhedlaeth i genhedlaeth. Does na ddim byd arall yn para. I ni methu dibynnu ar ddim byd arall achos mae'r pethau'n yn diflannu. A mae hyd yn oed yn dioddefaint penna ni. I'r Cristion, un dydd yn dod i ben. Pump cerdd, 5 pennod, 5 gwirion. Sa ni wedi gweld y cwbl, mae'n llawer fwy i'w ddweud am ddioddefaint ag y ffordd i ni fel Cristnogion yn ymateb i'r pethau hyn. Mae llawer mwy i'w ddweud os i ni eisiau cael y golwg cywir yma ar ddew, ar y byd, arno ni'n hunan, am profiadau ni. Ond dyma rhywle i ni ddechrau. Wrth i ni nawr, ni wedi bod trwy pandemig ac mi'n siŵr yn y cyfamser mae llawer ohoni wedi bod trwy pob math o bethau eraill hefyd, ond mae yna bethau fan hyn. Pethau i ni gallu gafel ynddyn nhw i gael y meddyliau ni yn glir ac pethau fydd yn y diwedd yn dod â ni nôl at unig ffynhonnell gobeith, yn dod â ni nôl at yr arglwydd. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganon ni enmyn efo'n gilydd i orffen. Ni gan i ryw 216 yn enmyn amlwg i ganu. Falle bod y geiriau wedi dod i'r meddwl wrth i ni ddarllen. Yn Eden, cofiaf hynny byth. Bendithion gollais rif y glith syrthiodd fy nghoron wyw. Ond buddugoliaeth Calfari enillodd hon yn ôl i mi. Mi ganaf trafwydd byw. Fydd dacwr fan, dacwr pren yr hoeliwyd arno dywysog nen, yn wirion yn fy lle. Y ddraig a sigwyd gan yr un, cant clwyfwyd 2, concwerodd 1, a Iesu oedd efo e. Na ni sefyll i ganu dyn nhw. We
o arglwydd. I ni diolch i ti nawr am dair, di'n diolch am yr llyfr yma a yr hyn i ni wedi i weld a'i ddysgu yn yr wythnosau, i ni wedi edrych arni. Arglwydd, ni'n gofyn nawr, rydyn ni ddim eisiau'r pethau yma i fod yn rhyw syniadau neu yn rhyw wirioneddau oeraidd. Na, arglwydd, ni eisiau'r pethau yma i fod yn help ac yn anogaeth. Ac arglwydd yn bethau ni'n gallu pwyso arnyn nhw ac cael cysur ohonyn nhw ac y bethau ni'n gallu dyfoli di o'i herwydd nhw ac arglwydd, ni'n gofyn nawr, beth bynnag rydyn ni yn gwynebu. Dad, bydde di gyda ni. Dyna i ni angen arglwydd. Dyna i ni angen, yn fwy na dim. Bod ti gyda ni. Dad, derbyn yn mawn ni am diolch ni. Ac arglwydd yn yr wythnos nesaf yma nawr. Bydd gyda ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw gynheiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.